Nang kei dia lai tan, kei nang dia lai tan, nang kei a lungmong ding, kei nang a kipah ding. Ami satang lai a chung, mang Pathen jang go ihi. Maicham a tunin molso hita. Nang kei dia lai. Hello. Mister KG Helun, vahchoi la sa dingin, vahchoi la hung sa kilou chun kipa um inte. Masan, damna phat pha, hitabang phat hoi eimusah uva, hingjing Pathen Jesu Christa thangvahna ipeuvin ahi. Hallelujah. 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 Pakai aphai. Pha jouse. Pakai phatna hi tuni hi nisa sa hetlou le go ju sanga nom mama hi. Jesu Pakai phatna hi tahsan ute. Kipah lheh jengin, nungah Chongpi insung mi jongle tunia kin loupi tah, loi joi, bong joi jui lou a. Kilom tah a te le khang, pi le pu te ho lunglhaina, khali pah sesu a, phatthei bohna dinga tabang program ahin hon hi aloupi lheh jengin, kei jong chulai muna vahchoi la sa thei dinga phat um te ho, chang dinga in kou jin kakipah behseh in, Chongpi le insung mite chu kipa thu kahin phongin, Pakai nei umpi kahet jengin, kalungsunga kipana naloi. Ti sange, khat in sunem ding o, kavet ki. Sao le. Ngaina na kidanna alang e. Mihem thina in phalou lou o Pakai. Na panlouna a thil kibol ho kipanan ajui ngai poi. Nang kanei hi o, kei din alhingse. Hallelujah. Ipi sa nang Pakai na phatna hi. Jesu Christa, hallelujah. Bye. Kipa ume, Mister Sir KG Helun, la Vahchoi la ngeitah neisahpeh jeh uvin, kipa thu iseiyin, Pathen in phatthei naboh hen. Pung 11 lhachet jeng tan, program pan tau hitin. Ahung lut diu jong hung lut jing u hitin. Kuki Baptist Convention India, Central Church Sangaikot, Gambih number 11, amun CC Sangaikot, aphat 11, artist Nungah Kimchan, Mister KG Helun, Nungah Ningneichon Kipgen, alias Jochon Kipgen, lhahdohna le vangthumpina kin gon, 16 October kum 2025, Minister Reverend Doctor Paotinthang Chongloi, Minister Pastor Central Church Sangaikot, detail program, phat vop ding, Deacon TH Paokam keima kahin, phat patna Vahchoi la houbung lam number 4 chu, la lamkai hon nakihol un lang, phat patna tao, Reverend Tongmang, Pastor Gambih number 11. Lemna thusei ding Pa Seikhothang insung mipa. Houbung seiphatna lekha, houbung secretary, Central Church Sangaikot, insung minu maicham luidohna, Nu Nemjavei, Nungah Chochong anu in maicham luidohna nei ding ama eini kibotpi u hen lang, tilkhouna le vangthumpina, Minister pa in phat ana kilah ding hintin, BOD Central Church Sangaikot thilpehna le Vahchoi la, BYD ho in Vahchoi la eisahpeh diu. Chuteng le kin neinu, Nungah Chochong Kipgen, ama in kin houlimna eineipeh diu. Houlimna phat ho, insung mite, houbung te phat, pute phat khatna, Pu Tongjalet, Matalam Bolen, nina Pu Hegin S Molcham, KBC number 11 ho, chuteng le Sakik and Kipgen Khangthah kiloikhom. Sakik ho hung kipan intin, chujou jou le Kipgen Khangthah kiloikhom ho in phat nalah ngal diu. Chuteng le Nu Ul ho phat hung intin, Sangaikot VA ho phat hung kit intin, chujou phat le SYC Sangaikot Youth Club, Sangaikot Youth Club in phat anei ding, KSO ten phat anei kit ding. LCCT lamlai ten jong phat ana nei intin, chuteng le insung bepa, Pa Dongkam Bebul. Ama in phat la kit intin, Vahchoi la Nungah Kimchan in eisahpeh diu, kilhadohna Ankong taona Deacon Sunjang, Ankong ni dan hi, vui ne diu dan hi sa. Program Committee, Board of Deacon, KBC CC Sangaikot. Tun, abana chang hitin, Vahchoi la isah masang uvin, tunia program a phat hin mang ding ho. Phat iman uva ahile, ijou teng le, phat hung kibol ding hin, thilpeh um ho jong phat kihong ding hin. Ahivang asei sao behseh le, kikodoh ding hin na. Ajeh chu tulai bu chu lai hi chun nilhah hi fair tah a, kin diu tah a ichai uva, an jong ineh mang diu, i chinau mun jong ilhun man na diu va, ikivaihom ding, Pakai mina tin behseh ahi. Pathen Vahchoi la, phat patna, houbung le number 4, Vo Pathen chungnung pen ti chu, la lamkai ho, hung kinoh thim in lang. Sapai ding hoi tin. Taona chu Reverend Tongmang Pastor Gambih number 11 in neipi diu ahi. Ngailut le tutu le hetna dimset, hingjing ka Pau thengtah ka Pathen u. O Pakai, nalungset nangman eichan uva, kasanu ngaitah sahtah Chochang Humhana dinga, nachate taona le thumna nangman nasanna, jet le veiya u le nao ngaichan kukhomna tanho, nangman phatthei naboh a, tu phat tah nikho le phat tah kalhun uva, tu phat tah hiche mun a hi kom mun a program pan thei a nei koi min kan thangvah u ahi. Hijeh hin hiche program jong hi nangma Lhagao Theng umpina le panpina kan ngaicha u ahi. Tuna thusei ding lasa ding, vaihom ding henlang mipi khom a jouse, kabonchauva Pakai nangman neiumpi uva, hiche kin hi, kin loupi hi, nangma loupina sonna dingin, kapha nau hi, apan apan achai tah a geiyin, ahung khom jouse hi, nachate Lhagao Theng nangman neiumpi tan tia, hat jong keiho jong, aboncha nangma khut a nangman kathangvah uma, ka Pakai deitah u, Jesu Christa mina koma kataona lungset eisan kit in. Amen. Pa Seithang insung mipa ama ikou ngal tauvin ahi. Amasapen in tuni nikho pha le phat pha, hinkho pha eipeh Pa Pathen thangvahna sangtah kahin pe masa in ahi. Tuni nikho a chanu Sochong kineina dinga maicham sempi dinga hung kalsonga tuni minister pa, thempu, pastor pa hin, chule houbung lamkai ho, upa ho, jin le vei a u le nao, KSO ho hin, KTA hin, Sakim hin, chule gamsunga Chief Association ho hin, hitobang tuni minu mipa natoh diu, natham diu tamtah namdalhah uva tunia chanu maicham sempina dinga kin gona nahung lhah jeh uvin nachung uva kipah in, nangho jal in Pathen kathangvah uvin, lemna le nabonchauva mi chanchin chibai bol le hung le kaban tenin chibai kahin bol e. Kipah e. Fel le, China lo ti sa chu. Kipah e, ama banga chu fel le he. Nungah Kimchan, nakiman a hile, vahchoi la sa dingin kahin kou e. Nakiman lou le chu kakou pai ding. Vahchoi la chu thana sa dingin ama, Nungah Kimchan ikou e. Hello. Bonchauvin sunpha, sunpha eipeuva Pathen thangvah in umhen lang, Pathen vahchoina dingin Ebenezer Pathen jumsah in. nei kei in ahi. Pathen phattheina boh hen lang. Tun houbung seiphatna lekha, houbung secretary CC Sangaikot ama phat pe ding ahi. Anehna kan kihol mo ahin, ngaithem un lang. Pathen jal a hitabang nikho pha eipeh uva, chule sah le lhang a hung lamkai ute, insung mi, loi le pai ho, chomchom ngailu a hung kalsuh ho jouse, houbung thakhel in, ka ngailutnau salam kahin pe uve. Tun, simdoh ute. Houbung seiphatna. Nungah Neichongcho Chong Kipgen hi, Pu L. Letkhulun Kipgen le Nu Nemjavei Kipgen Laigil gal a, ali channa ahi. Houbung sunga active tah a, kimang jing nungah singthei tah ahi. Khanglai sunga jong secretary tohmun ana tongin chule Sunday school teacher in jong ana pang jingin ahi. Houbung report dungjuiyin ama detail hi anoiya kahin pe uve. Apen kum, February tarik 12, 1993. Atuilut ni, 30th March 2008. Tuilutsah pastor ahile Reverend Thanggim Touthang, pastor KBC number 11. Nungah Chochong insung miten aji nei ding thu hetsahna ahin nei toh kilhonin KBC Central Church Board of Deacon in achung thu kholna kinei in Pathen houdan thenga, aji nei dinga ima boina akimu lou toh lhonin, phatseina lekha hiche hi kahin pe uve. Pathen in ama lama panpi jing tahen. Secretary, Thangjam Haokip, Central Church, Sangaikot. Reverend Doctor P. Chongloi, Pastor, Central Church, Sangaikot. Hiche hi houbung lamkai ho khat ahi lah a phante. Envelope a khum le ti na, envelope le letter ni sa hi lo. Kipa umin, hichan chu hin tin, sei ding tampi um jongle, conductor pa phat hom pho dan hi kicha um tin chan chu chai taute, kipa umin, kipa e. Kipa umin, aban na sa kit hitin, Insung minu maicham luidohna hi Nu Nemjavei ama phat na peu hite. Amasapen pen in tabang phat phat le nusat khom te thangvah in masa in lang. Tuni hi Pathen mapuina kichang mong mong e. Insung mite le houbung mipite taona jal in, aphat tah le amun tah a jot thei uvin. Keima jong minu hina in, maicham luidoh thei a Pathen in damna eipeh jeh in Pathen kahin thangvah e. Phatchesa sunga tochang in, khanglai hinkho, nungah hinkho aman sunga, seisetna thei, minsetna thei tamtah ho toh Pathen in ong lentah a eikhen vang a, tuni Pathen anga le mipi anga houdan thenga lhahdoh thei dinga ahung jin, ama chunga jong kipa thu kasei in, ama jal in Pathen kahin thangvah e. Chochong hi insunga chanu chapa kigom a kanei ahin, kanei u ahi. Apa um hih jongle, mipa dinmun a um ding ahi. Ama jal a hi, ama kote nupan jong insunga dalhah thei khon a, Tripura gam a lungmong tah Pathen natoh thei lou, kahin seidoh nom in. Chukit le, chanu Chochong in, tuni insung nadalhah ding ahitan, nanu keiman bol thei um ja kanei poi. Pathen koma katao kit teng le, bol thei. Na lunglhaina ding le na kipana ding jong ima ka bol jou poi. Tuni kan vailhah nom e, na nu kipana. Na keng neina, na lhunna a, na tina lu damsel hen, chanu chapa na sa hen, chang le mi na sa hen, sum le pai na sa hen. Na lhunna insunga, na tehna khang lunglhaina, na ji lunglhaina hung hi tan chu, kan vailhah nom ahi, keima ka chan tante ka ti tai. Kipa me, fel lheh jengin, Nu Tochongnu chunga kipa thu seiyuvin. Tilkhouna le vangthum pehna minister pa phat ana pe tau hite. Tun pastor pu phat kilhon in kouve. Amasapen in tabang golla in loupi tah in sa Pathen in le salang ang kong. Then Pakai Pathen pastor pa hin, chuteng le Lambi Lamka a chu ima jong hung uvin, former pastor Remang Boy jong hung uvin, chuteng le cha, nang nang hin tin, chom chom a, unau, a jouse, Pakai Jesu Christa minin, ka ngailutna, Jesu min chibai kahin pe uve. Tuni, nungah chom Lhadon le vangthum pehna kin hi Pathen in nisa hoitah eipeuvin, ni hoitah eipeuvin. Jan a chun go hung kini me le lungkham hung thim thei uvin, hijongle Pathen lungset in, go ju louvin tu phat chan gei hin Pathen lungset in chan uvin, tabang phat pha damna eipeu Pathen ahi jeh in, Pathen thangvahna eipeuvin ahi. Kigonna ho hi masot tah hung che ahin, insung langa tu le be kigonna jong, masot tah hung che, houbung a dinga jong, nungah lung ho, ipi jong le kigonna tampi hung che a, tuni amun le phat tah hi, kigonna na hi, khop thei u ahi jeh in, Pathen in tabang phat pha eimusah jeh in Pathen thangvahna vel in peuvin. Tuni nikho hin phat chomcha, kihou kan la ding ahin, conduct bu kinoh dan hi tia kum thin hi uvin, tuni hi thusei ding, program a kibol jong hi tamtah hitan, hijongle, khat khat hung hung in, hichu phat thum thum le, kahet lou vangin phat thum diu ahin, phat hin kinoh ding ahin, hichun, kitup tah chan ding dingin, phat chomcha cha jong kei jong kan la nom in, Hebrew bung 13 chang 5 le 6 le mi jousen akichen hi jao hen. Tuni nikho a, nungah chom in, mi jousen akichen hi jao hen ti Pathen thupeh te hon hi thei a, dan thenga kingneina nei thei dinga, ama jong, tabang kigotna nei te ho, commitment nei te ho, hi houbung a kipapi in, hichun tuni nikho a tabang, houbung sunga kin, gollhah kin te ho, nei te ho jong hi, houbung jong nasatah a kipapi in, hichu te jong le, kipapi jong, houbung a kona um nan tin, hichun houbung jong, koma chu kipah tah a, phatseina jong na kipe a, chukit le, nungah gol lama jong kitilkhou a, dan theng a nei ding hi, anei jou ten, an kong in sem jong le, anei jou te dinga chu simple tah a, cha le ne thei jong le, cha tam keu jong le, bol mai ti poi, hia chu, thil khat hi, gol a kibol a, an kong kibol teng le, hiche a hi, dan theng a kinei lou hi ti lunggel nei lou diu, ti chu nei uvin, hia chu mi jouse hi, dan theng a simple tah a, thupi pen chu, dan theng a nei ding pa thupi pen hi, akal a chu extra hi, na, hichun, avel in, dan theng tup diu hi, tilkhou uvin, chomcha advice, jinei ding ahi tah jeh in, tuni nikho a hi, mi tamtah jong hin tilkhouna inei diu ahin, insung mi a kon lang, u le nao kon jong le, abol nom, abol ding a ideisah ho tampi in sei ahi, hijeh chun keima sanga kon jong neokhat kasei nom in. Lhagao lam le emotional lama preparation aneina ding, masang kasei nom in, masapen a hi, jinei ding ti hi, tunia hi, jinei tabang ham ti hi, lakhat a chu theory in hijong practical tah a chu hi lut ding ahitai, aho louna lampi a lut ding ahitai ti chun, masanga alunggel angaitona ho jouse chu khel mai thei ahi. Hijeh chun, kineina dinga hi athupi pen a gel diu hi, gel dinga deisah chai le, Pathen toh akiguijopna relationship pa hi nasa a maintain bol ding pa hi, David hi chu, Pathen ngaisahna, Pathen toh relationship pa hi a foundation, kibulphuna ahilou teng le family hi, ase nom in, ahilou family hi dysfunctional ahi nom in. Hijeh chun lhagao lama hi athupi pen a, eihon golhai bol teng le missionary a kalsong ding hi banga chu missionary lungtup, insung sempha ding umlou maithei hijongle, family ni, ahilou le nupa khat chu, jat chom chom background khat kikhom ahitai a chu. Amasapen a lhagao hinkho hi athupi pen ahi ti pa hi seidoh nom ahi. Philippines a ka um laiyin, family seminar khat a ka jao nai le, resource person pa chun triangle ti chu asih thum ho hi ajih in, ahile khatna chu achungnung pen a Pathen akoi in, lang hin khat a chun ajipa koi in, lang khat a ajinu koi in. Hiche nupa teni hi iti kinai ding ham ti chu ahi. Akinai lhon ngai, amani kihabep to chu nai kinai lhon ngai louvin, Pathen a habep nai chun ana, amani kinai chu ahi, ati. Hichu di ahin, chukit le taokhomna, eima changa tao ti alhangpi a kibol ahi, hijongle nupa ani ti chun, jingkah nilhah, bu neh bu hen lang, ahilou le phat special a, phat chom chom a hi, taokhomna practice, daily practice ahi ngai in, hichun nasatah a kilungkhat le kingailutna, ahilou le Pathen abel man a, inchen sem man a ahilou na, Pathen pe ding ti pa hi seidoh nom ahi. Chukit le, athumna chun, honor God first. Masapen a Pathen jana. Pathen, Bible thuhil ho a kona hi, Pathen jana tuni nikho hi, golvah, ahilou jinei thei dinga, ama tuna kitup tah in koiman tah hi Pathen aja. Hijeh chun, ihinkho hi Pathen jana nei teng chun, ajin jong, numei jong, pasal jong, Pathen jana, masapen a Pathen jana um a, ahi teng chun, hichu, gol, kichen, Christian sung dihtah semna ngai, ngai hichu ngai ahi ti seidoh nom ahi. Chukit le, alina houin kaikhom. Abang khat hi, kijot. Houin kai dia lam kijot lam in, bang hile, ajinu masa, ajipa masa ti ho, kipel lam tum hana um jin. Ahithei chan a chu, houin kai lam hi, che khom ding, kai khom ding. Phat jouse a chu, kati ding pon lang, happi a hi, houin hi, che khom ngai ahi, ti pa hi seidoh nom ahi. Chukit le, communication hi open tah a, achesa hen lang, pu hen lang, hung lhung ding le, lunggel kisei kito, khethem to hi, ngai mama ahi ti pa hi seidoh nom ahi. Chukit le, iji chu ja ding ahi. Chukit le encourage bol ding ahi, achena a, lamlhahna, ahilou le lunggel meeting, achena na, ipi jong chau sai, ti bol ding, encourage bol ding, thucheng hi in, Evangelist hon aseina khat a, nupi ho hin cha nop teng le, ajipan phat teng le, nadon dem. Adang dang chu hoitah pi, nadon dem, anti na. Hiche chu, mi lah a jong hi, iji chu, ja bol a nei a, tia chu, honor ngai ahi, ti pa hi iseidoh nom ahi. Chukit le khat le khat kingaito to le, na, thungaina, ijin asei jong ngaito ding, asei jong ngaito. Chu kingaito pa hi, pa hi, chu da hi. Chukit le, Sapten, sim le bol khat uva, pha kasah khat chu kan ti. Sapten hak ati na, na kikoi na. Ichate masang kikoi hi, ga kichop tu di dam, ga kikoi ti hi, ijachat chu na. Ahivanga, hiche bol pau hi, abol pau, chate dinga pana pai chu. Nu le pa jong hi akinah teng le, chate khun suhcham diu ve ta, ga koi, ga tu ding, ga tusah ding, ti ho toh abol diu chu. Hijeh chun nupa chu, tabanga, nu khat khat nama, akimuto teng le akikoi a, chate masanga chu hak bol ding chun, nasatah emotional build up na, chate hi, nasatah in, phatchomna nei, na, kanu le kapa kingai ni, ti chu amaho dinga kipan le, build up kibolna ahi, ti tu ahi. Chukit lunggel ngaitona hi, decision lah khom ngai in, alen aneo jongle, neocha sum le pai thu jongle, decision lah khom, ji het louva lunggel ngaitona, ti ho, hilouva, decision lah khom ngai ahi. Chukit le, kingaidam tona, athupi mama jingin, nupa hinkho jong hi, tuchan geiya hi, tehse jong kinam lai. Hichu background chom cheh jeng hi, achu lunggel ngaito kibang thei lou, ahilou, ahivanga chu, tabanga chu, thi chan geiya jong hi, kibang lou jong chu. Ahivang kihetthem to a, kingaidam to a, hitia chu hinkho man ding pa hi, ngai ahi. Chukit le, phat khat khat le hin, chihna kingaichat in, hetna kingaichat in, Pathen a kona wisdom, Pathen a kona chihna hol ngai ahi. Hijeh chun itobang, hahsatna gentheina, insunga, lungjin tohsatna lam, kitoh thei, lam ipi jong, Pathen a kona wisdom, ngai ahi. Injouva, kasei, ban kasei leng, kingailut ding hi, lampi chom chom hi bol, lam bol nau, sop bol nau, bol nau, Min jui din lang khat bol tong. Ka naonu u, mihem asang, asang song, hingnun pangin lang, na chula ten jong, amelmateu, keu bulpi in tou pau hen. Amen. Dungthem cheh uvin, Pathen koma, nang keima kigin tam ni kate. Pakai lungsetna dim, jing ka Pathen u. Na lungsetna na hepina ma kidang tah tah nei chan uvin. Tunin, i danhona kichen na phudoh. Ka pu Adam le Eve nangman nan jang bang in. Chubang chun Pakai tuni chan geiyin hiche na phudoh sa family ahilou kichen kiti hi tuni chan geiyin na mite ka jui uvin. Abang khat ti chun nangma deilouvin kichenna nei jongle tuni nikho hin Pakai chanu chachangin tabang nangma na jabol a mi jouse lah kichen hi ja um hen tia na thu a kamu bang uva nangma jabol a tabang a hinkho kicheh tah a, theng tah a hin mana tuni nikho ahi. A hinkho sopi houbung mi u le nao masanga Pakai dan theng a keng nei thei dinga aum tah jeh in ama jal in na min ka thangvah u ahi. O lungset theng jing ka Pathen u, jing nikho le kichenna kin um ding ahin, Pakai tuni nikho hin houbung mite, insung mite ka ngailut nau, vetsahna pumpi na hi Pakai. Keima ong in pang jong leng, na mite hung pang jouse hin, chanu chachang hin, kin neina a nangma phattheibohna ka chan a, chanu chapa ahina, Christian sung dihtah a semdoh thei dinga, vangthu ti thei dinga, kam khop thei jing dingin ka thangvah u ahi. O lungset theng ka Pathen Pakai, aloipa toh, ngai tah in chen sem khom hon a. Cha le nao a nangman phattheina boh a, damtheina phattheina boh a, sum le sel a phattheina boh a, hinkho lhung kei a Pakai, Nangma angsunga tabanga chu kichenna thengtah nei lhon a, thi chan geiya tabanga chu man jong lungkhat tah a panlah khom thei ding jong Pakai nangman phatthei boh in katao ahi. Pakai, tunin mun Pakai nangman gimnamtui bang nasanpeh a phatthei naboh ding jong nakhut in kahin than ahi. Hitichun nalungset lhagao nangman umpi jingin lang Pakai. Abol atoh chan nangma loupina ahi a, chukit le avaikonna jong hi missionary ho banga Pakai insung semdoh ding, inchen Christian sung nomtah semdoh dinga kigotna hoitah nei jing thei dingin jong Pakai nangman phatthei boh in katao ahi. Hijeh a hin neiya kipa thu kasei le, tunu Chonchang tunia nangman hin jalhah doh thei am jal a neiya kipa thu sei am, abana jong Pakai golvah kinte ho jouse jong boina umlouva Pakai nangma loupina phongdoh thei ding le kichenna kin loupi tah te ho tabang anei thei diuvin nangman mapui in tan kila dan ahi, thusen theng tah a chungnung pen Pakai sin a katao ahi. Amen. Kisan tu ho bol da tau te na. Houbung lamkai, pasal lam te, houbung lamkai khat hung lim lang, hiche recommendation hi hung la ding Pakai min in katem ve. Hijeh a chu bolkhel ahin, ngaidam kahin thum e. Keima phat chu tante, kipah e. Kipa umin, tunia dinga kin thupi pen eibol thei peh uva Pastor pu chunga kipa thu isei uvin. Athupi hi adang um behseh tabon an neh tilou hi. Tamtah um nalai in houlimna phat hi. Baptist Youth Department, Central Church Sangaikot thilpehna le vahchoi lasahna hi amaho phat ana pe tau hite. Amasapen pen in, hitabang phat hoi phat pha eipeuva, Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Anina in, anina in, tuni Pakai jal a jana chang houbung lacha ho, Pastor pa in, achule haosa upa, houbung sunga lamkai, achule u le nao, nu le pa te jouse nabonchauvin, sunpha salam kahin bol e. Tuni hi, kipa ume tilou sei ding dang kahepouvin. Kipa thu sei ding katiuvin, hijongle kipa thu sei ding jong dimset kanei uvin, abona sei chai thei hipon. Achule kangai lheh uvin, hijongle kakham thei tapouve. Hiche kalval a kakham u le ipi kati diu ham. Kei chun, chulai le lamlai kah chu, kijam tahtah a, khut kituh tah a, lheilhum tante chomkhat le kati le. Akibol bol in, tunin, aloi apaite, anaote, keiho dingin, beton thei tah in ahung umin. Hiche chun, ama jal in, Pathen kathangvah ahi. Anjo le la jong kahin sah diu ahin, hijeh chun tu today hin, kipa thilpeh, hin pe masa uvinge, lungset tah in. Tuni kin neinu ni hung dinpi un lang, treasurer nu, thilpeh ding chu hin choipeh uve, kipa um inte. Simdohna, simdohna hin. Athucheng bou hin sim jing nge. Chulai hi Central Church Sangaikot hi achu kei jeh uvin. Nungah Ningnei Chochong, Pathen mapuina jal a, houdan thenga, kin nei thei dinga na umna chunga, na khanglai chan khompi chingin kahin kithang-atpi uve. Na ngailutnau, ka ngailutnau le ka homthonau vetsahnan, hiche jemkoi hi mangmo ding kahin peuve. Natohna lam lama Pathen in na umpi jing tahen. Achule, chulai hi lamlai lhon lhon teng le, in ana kithahsahna ding, car ho ana kichohna ding, Adei dei ni kichohna ding ahi. Check a kan pe tho e. Kipa umin, kabol, katohna ho jouse hi leu le chun, kaboi a, kaboi jing u. Mi Centre Church ati ding le tamtah dinga nei ginchat mai thei u. Nangho chun na ginchat bang uva kana boldoh lou mai thei u, hijeh chun kakiphatlamna thu kahin phongin. Achule nungah chong chong jong kabol thei sun sun uva, kipai thei sun sun a kakipai uva hitia kabol u hi lungset tah a kana toh u hi alhing poi, akal uva le tia nei seipeh lou uva, kipah tah a, kipah tah a nei sanpeh diuvin kahin temin, achule anjo teng le la kahin sah teng ule, chule hi nei hung dinkhompi diuvin kahin temin, tun achaina dingin, vailhahna neocha hin kanei nom in, hijeh chun, Lomngai lanu Chochong, Hamjang pha in, Laigilgal phan nasa hen, Phunggol umi bel thei din nasa lhon hen, lungkhat joitha pheiphung jekhom jingin, damlai nit nom tangkho huilhi bangchan, lungtup singsung hin molso lhon tan. Tuin, khanglai ho, BYD ho chu lasa din, hung din kahin teme. Chule nungah, Chochong jong hung din peh un lang. Aban a chal kit u hitin, BYD ho chunga kipa thu seiyin, tun houlimna phat hi program a hin nungah chochong ding na kigong in lang. Amin lounu, Nu Ngaizaning, atute achate, amaho aum penpen phat ipe tauvin ahi. Nu Ngaizaning te chu umlou ham? Aum e. Masapen pen in, tabang phat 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 na iti, phat phat na chu thangvah na ngai lang. Tuni nikho hi khana ka gel le, kichang lou chu ka sa in, tu jong chu tampi kan sei ding ahi tu jong. Tuni nikho chu chama ding ahi, amin lou nu hi, keiho a ding ahi, kei a ding ahi. Ka pina nu ahi in, ahinla vangset umtah in, apina nu jong a, amin lou nu jong ana hei tai. Ahinla, hiche chunga hi, vangset umtah in jong tuni tabang kin ahi, chochong in jong in geldoh thei uvin. Ahinla, in geldoh vang u hin, amin lou nu ason a vah ho ta. Vangset umtah in, tuchung gal a tun jeh hin, bantin ahin. Alena pat aneo chan gei hi pasal nga kahi uvin. Abonchun kei hin ka in u jouse kihal ahi. Tuhin, in neilou, lou neilou a gamlai tah hin, nao chu chon in hitabang tua man tu ahi. In min phau nei le. Alangkhat a ka gel le, apinu jong ka geldoh uvin, ahinla. Keiho la chu chama ding le ima ka bol thei tapon. Apinu le, apupa geldohna a ding beh hin kati le. Ka u te ho jouse hi, mun chom cheh a um kit u le, kikou phat thu phatthei jong ka um kit u. Kei hi, hilang a ngaidam pi ti dia, hi ka um kha le, hitabang program a hi, ka jao le hi in, ahinla chochama ding in, ka bol jou pouvin, akipana ding jong ka bol jou pouvin, hijongle. Pi le pu ageldoh theina ding, amit chang ding beh tin, hilanga um, a u te numei ho khat khat kan pu jin. Amaho jong, amit chang a kitung ding tin, mi a dinga vang chu imacha ahipon te hijongle. Pi ageldoh theina ding beh a tah chu a u te ahin bol ding tin, chi a u te ho, sei soh, sei ding tin hilanga. Keiho kipa hi kisei jongle, phat sot ding ahin, midang lai phat dang lai a hi, te seo ka ngai hi, insung khat, tahsa khat tabang ahi, ana kin khom, ana kin khom ahi. Phat hung che, hung che na hile, chapang ho, te seo jouse hung kichai ta, tu khang ahi, khang nunung a jong, ka u te ho, um nalai ti hi, to, hi le nei jing chong chong chong, kipa thu kan sei e. Tu in bol tu jong ka nei bol in hiche hi. Ti min a hi ana kiching ding a, tu te cha te ka sei diu e. Ti hi ti lou le, ti tunia ding a, ka sei chu kai bol in, keiho pan cha, chai kai kai le te. Chochong jong ka kigamlhatna kitoh a, cha kona hi gamla cheh kit ding ahi ta jin. Khatvei te a u te lim ka kila ka kisu la, manom e. Aban na chal kit u tin. Chochong aloipa te, imu nom diu ahi in, ama hi Pathen min in ihung dindoh pi leu kipa um inte. Hoiya um mo? Hilai dingsah diu ham? Hilang ka mai lang a hin chomkhat hung ding le chun kipa um inte Thangboi. Ma hi, mi mel hoi tah, mi tahsa len thim ahi no. Hilanga khu mipi lah khu so nong kibol de. Jachat ngai poi. Kipa umin. Pathen thangvah in umhen lang. Amel hoi jeng jengin. Kahin lungmonpi uve. Aban a hin ana chal kit u hitin. Lhanglong houbung te ho nom uva le hung ding tim u. Hung kigo loi loi jeng uvin lang chi u le. Sir KG Helun vahchoi la sa dingin. Ana kigong le chun kipa umin te. Lhanglong houbung ho phat kahin pe uve. Kipa kum kasa tuni hun ahin, program ahin, chung khel kiba lungun, ngainatna thilpeh kipeh lou ding ti hi, ahithei kasa pouva, nungak chochong hi. Hijeh a chun program bichil tah kikah a, hun phatah nei, nei peh nau chunga, phatpuitu ahi a, KBC houbung te ho jouse chunga kipa thu kahung gen in tin, phat hun bang sot poi katin, thilpeh neocha, japen in hun gong kalou a, kei Lhangnom Salvation Army in, japen hi nungak chochong in, hung kilak dingin hung chil ngal hi in tin, athu hi hung sulang in katin, kasuklang jong phatai, tin na hung in te. The Salvation Army kei Lhangnom Corps kipa thilpeh, nungak Nengneichong, Chongpi Kipgen, Pathen houdan thenga nakineina sangtah in kahin kipapi uvin, naphung channa Christian minu pha, nam lentah le gasu din, Hatchungnung Pathen minin hiche kipa thilpeh hi kahin pe uve. For Sergeant Major Pa Ngamkhohao, For Secretary Pa Kamtinkhum le Lamjapao Cross Sepai, keima khong hi japen hi, khon pe kahi keima phat chai tan e. Kipa ume. Aban na chal kit u hitin. Ijo teng le thilpeh pe nom. Pon hihen lang envelope hijongle. Itol jung jung jeng diu hin na. Ipi jongle tuin, Mister KG Helun, hung kigong in lang. Ama kichai chai le tunia kin neinu, nungah chochong in houlimna anei ding ahi. Sir KG Helun, vahchoi la sa dingin, chotha la sa dingin kou uvin ahi. Chotha, chu kong kipu ding, jongle tuni kanaonu vailhahna dingin, ti ding hin tin. Sah lou ding kati hin, aloipa hung dingdoh la melhoi behseh in. Hijeh chun phattheina la sang kati. Conductor pa, program chu kana le kigol jeng, tuni kichai hi le kilom jeng e. Ahinla conductor pa fel kichai bou ahitai. Thao le. Kipah e, Pathen in phatthei naboh hen lang, Pa K G Helun. Kinnei inu phat nunga Chochong aphat doh dingin Pathen minin ikou tauvin ahi. Amasan tuni chana damna eipeh, kakin a hung kalson ho nu le pa te ho nachung cheh uva kipa thu kahin phong e. Boina tamtah um jongle nei ngailut jal uva tuni nikho a ka program pi a nei hung jaopi jeh uvin, avel in, nangho jal in Pathen jong kathangvah in ahi. Chule, ka kithem. Ka khang le chang khang. Tuni nikho a hin, Christo lou teitei ding kati. Ka khang le chang khang pi ho ahi, nei ngai lou mama in, kibang pen program te ho hi. Decoration ho jong ahi bol tin, achung cheh uva kipa thu kahin phong in, houbung mi hi na. Houbung nu le pa, u le nao te ho jong ahi ngai lou in, ka kin a dingin houbung mi te jong, bui thei. Aboinau tamtah um jongle, ka kin a dingin, panpha, apha tah le la pi un amaho chung cheh a kipa thu kasei in, chule ka youth club chan khompi ho, amaho jong ngailu tah in jan lha a pat in tuni chan in ka lah uva, ahung lha, lai, keiho houbung chung chung hiu jongle, kingailu tah in hung thatpi in, chule natoh tham ho a jong hung kithopi in, youth club ho chunga jong kipa thu kahin phong in, chule ka loi ka pai, amin cheh in phajou hih jongle, mun chom chom a um atam in, ka chunga thilpha hin bol jong atam in, khat le ni tia sim ding hile sim jou ahipoi. Loi le pai eingailutna tu sungin athah beh in jong kamu kit in, ka loi ka pai ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in. Chule, ka kin a hung kisei dinga pat in, ka pa neo te, ka nu neo te ho hi, eingailu mama jing. Kei ima chunga thilpha kabol jou poi, jongle sum le pai hihen lang, pha le sum jongle, gentheina tamtah ahi thopi, kithopi. Ka pa um te hijongle, ka nu ngailutna jal le, keiho ngailutna jal le, a upa ngailutna jal le, ka pa le ka nu te chunga jong kipa thu kasei. Ka pa te chun insung angailut sah u ahi. Ima jouse hi ka nu neo te insung ngailut le, keiho eingailut nau, amaho phatna jal le jeh in atun beh in ka nu neo te chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Chule ka pu te ho mun chom chom a um, ka pu te ho jong, pan athei chan in eipanpi uvin, eingailu mama uvin. Ka pu te ho hi galjam jong tamtah aum in, jongle keiho kakithopi tah sah le, amaho jong eikithopi uvin le, amaho chunga jong kipa thu kasei in, chule Molcham a um ka pu, ama koma hi class 10 kachai a, ka chu BA kachai chan ka nom ahi. Ama didi hin ka jinei hi ajah pat na, a status a, ahung kap kap jing ahitai. Ken jong ka lhalal mama jing in ka pu hi. Ka hung kisin na hon hi sot thim in hijongle, ka pu te hin eingailu thei in, ka pu te chunga jong kipa thu kahin phong e. Chule, insunga, ka u te ni, ka ni, hitobang kin loupi tah ho hi, eibolpi ho hi ka phat le, ka u le ka nu chunga jong athah thu kahin sei. Kapa um hih jongle, ka u jong adinmun hih jongle, alou thei lou a, mi upa dinmun atohna hi. Gentheina tamtah toh kagel jeh le, ka u kadah tin. Kalainat jeh. Loi le pai a jong kakivahpi. Atou jongle katou, kadin jongle kadin. Lunggel seina a jong kanei, ama jong lunggel seina anei. Tuni ama kajin ding, kahahsa ding, kahahsa mong mong ding, hijong. Pathen song koma, tana hin ka ai song ahin vetkol ding ka u jong kahin tin e. Chule, tuni nikho a hi keiho insung hi kakikim poi, mun chom chom a um ngen kahi. Ka u, ka upa aloinu, ama hi, amani hi Tripura school abol jin, boarding chapang ho phachompi um jeh a chu, khat joh joh hung te hon dinga um khat chu ka unu adalha in, chate toh ka upa ahung in. Genthei tah in ahung lhung in ama jong mi banga dam thei ahipoi. Hijongle Pathen in damna ahin pui a, ka program ti ho hung jao thei jeh in ama chunga jong phat in ka u teni tuni kho in amani chunga kipa thu kahin phong in ka unu hung jao thei hih jongle aman eingaitona eikhohsah jeh a chu ka u dinmun acha toh kiseimo tah a, atoh a, apoh a program a ka u hung jao pena dinga, school ti ho numei cha hijongle avetkol jeh in ka u um hih jongle tuni kho ka unu chunga jong kipa thu kasei. Ama jong eingailu mama jing in phone jing in. Ipi iti mong mong diu tam kalungkham e, chong nang nei dalhah diu ti ka unu jong. Ama jong eilhah le na thu ahin sei jing in. Ama um hih jongle tuni khon ama chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule, ka naote ni ahin, ka u ahin. Kanu hi, ajou in kanu jong asei tan. Min ibola hiti chan nangah nau ati ji phat le. Imacha kasei nom ji poi. Kei tu tabang tu leu chun, jinei ding jong kigong poi nate kati ji. Kanu di hin khan khu kaha gel dan chu ka upa le kanu di hita. Kagel dan hiti chan hi ka um jongle. Tuin ka u le ka naote ni, kanu hin vekol intin, kanu hin sinsah jou tante kati jeh a lungmong tah a kadalhah ding ahi. Ka u le ka naote ni in jong, kanu hi alhasetna ding neokhat jong eihin bolpeh louva, insunga dong thei chana ahin dong uva, ngailutna neitah a ahin sim ding jong kanu le ka naote ni le ka u chu, ka u kahin temin, ka naote Kim hi ahung thei poi. Ama hi lhathah le foreign lut ahi jeh in, ahung a le aleh lou ding ahi phat le kum ijat ham khat pi ahin lut ahi jeh in, kei hung da tan e, Pathen in damna eipeh u le khatvei gei kimuto thotho diu ahin, hung da jingin kati in, ama nom asa poi, ahin sum le pai ho a in kithopi in ka nao ding jong, ama hung jao thei hih jongle ama chunga jong kipa thu kasei. Chule, kipa thu hi kasei hi tamtah um dingin kaginchat in hijongle, kasei lhung lou jongle, nei hethem uvin lang, kipa thilpeh hi themkhat loi le pai in eingailu, kaloi kapai jousen eingailu hijongle, kaloi kapai, sum le pai thil le lo a hin kithopi ho thilpeh neo neo jong kanei nom in, aban le kaloi ngaitah mi jong thilpeh kanei nom in, artist teni toh thilpeh kanei nom in, kipa thilpeh kahin kou kou hi amalanga kahin langa i um den tu ibon chule vang hin kilah diu kadei. Amasapen in artist a eingaipi nungah Kimchan. OKG Helun toh ahin dinpi le phat. Phat asot e tin, nungwan sa hi uvin. Numei kahi a vahkatna khosunga kabuina, kahahsatna, kalhasetna, kakipana kahin sei jing kaloi ho. Lenchonghoi, ama jong hung doh ding kahin kou e. Kaloinu Lenchonghoi. Lungset tah in ama langa hin themkhat kino jep ute. Aban le, kaloi ngaitah Thethem Khonomphai. Thethem Khonomphai. Thethem Khonomphai. Hung ahin, hoiya um ham? Thethem Khonomphai, lungset tah in na umna a pat in ama langa in hung dinpi ding kahin teme. Chule, tuchung makeup ma eipanpi kaloinu Lhingneo. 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 Lhingneo umlou ham? Abana KSO President pi Nu Tingcha. Nu Tingcha chu ahung lou a le, KSO ho khat in hung lahpeh thei diu vem? Aumlou le. U Julie Kipgen Veng. U Julie Kipgen Veng. Aban le anau Koukim, ani hon a hung peipei hon dingin Pakai min in kahin teme. Ama langa hung dohpeh uvin, amaho hi touna changlou ding kagingchan, hoilang khat a na um u ham, lungset tah in houin sunga nei hung lutpeh uvo Pakai min in. Chule kanao Chongpi S Ngurcham, ama hi, ama jong aum le, lungset tah in ama langa hung dinpeh dingin kahin kou e. Chongpi, kakoi, Ngurcham a kakou ahi e. Chongpi. Kaloite adang ho, palanga um ho jong, nahung u chu kahet in, ahivang nahung doh ngam lou ham, ipi ti ham kahepon na. Chule pasal langa KSO President Kousang. Chule ka Chule ka u Haopu Songpe. Ka Haopu Songpe. Aban le Gogo Champhai. Lungset tah in palanga na umna uva konin neihin lutpeh diuvin kahin kou e. Gogo Champhai. Gogo Champhai. Aban le Toletpao Bungval. Aban le tuchung cameraman a eipanpi u Koulen. Thithem langa. Tuchung cameraman a eipanpi ama hi Koulen, ama jong bui ding ahin hijongle. Khat le, mi khat an ngan si a, hung chao di. Ama hi ka kin si u le, ka kin si u le hin cameraman a ka jang u, ka kipa ni u le ka ka ni u jong le. Ama hin ngailutna nei ta a, mi asang a kham jo jo ei la ti ji din ama chunga kipa thu ka sei in. Chule ka nao Lalboi, tu chung khanglai te la ei hilpi u va phat tamtah sulut puma Lamka langa pat a hin dal ji in. Ama jong thilpeh neo khat ka nei nom in, ama jong ama langa hung dinpi ding Pakai min in ka hin kou ve Lalboi. Lalboi. Khatvei lim ko hung kikap diu ahi. Abana, Youth Club lamkai ho khat. Ama langa hung dinpi diuvin Pakai min in ka hin kou kit e, Youth Club lamkai ho khat. Tunia dinga ka phat chu hichan chu hin tin, ka seikhel, ka bolkhel jong le Pakai min in kingaidam bol in ka hung tauve. Ipa mi, adei dei a man lou le pi kin nei nom em ne. Mang chom bon in, chom houin sunga tunia na kimanchahna jong hi chaina hitai. Adei tah a phat na kiman dinga na kipeu ahin, nang kin ahin. Ijole me jong in man lou ma dan kichai lou ta. Kati vanga sao tah tah um nahin na. Houlimna hi tua sao ni thilpeh jong nei diu ahi. Houlim ding ahung kiti ahile, anungjui um ding. KSO ahile, a team ho chu chulai ahung kigol pai diu. President pa ahilou le, koiham khat chun houlim bol ding. Ahoulim chai chai le, amaho kichai uva ahile, thilpeh toh kichai uva ahile, photo session jong bu thim a kichai ding diu. Tin le kin kichai ding. Ti chu ahin, phat aban na chal tin Pathen jal in akim lang hin, ahung kichai tan. Tuin insung mite houlimna phat hi ana pe ngal utin, insung mi koi hijongle kigong o hung tau hite. Baumin, i lennau gamsung boi henlang hahsatna gentheina tamtah um jongle, tunia chulai muna eiho in chanu Chochong lhahna ding thua mong thei a um jiuvin, amasapen in Pathen thangvahna kahin pe ahi. Achesa phat lha thum lha li masang chun Chochong khelneina ding thua insung kihoulimna ana kinei in, amajon dingte toh kinoptona ahung kinei in. Program ho hi aban in ahung chai chai in, athum veina ding ahin, Deacon Board jaona in thu ahung kisei in, kiphatsahna dungjuiyin Deacon Board ho koma taona ahung kinei in, Deacon Board, Sangaikot KBC Central Church, Deacon Board ho, Pastor pa hina toh khompi Deacon Board ho ahin, amaho koma program te ho hi, tuni program ding ho hi seikhomna, amaho mopohna ta. Naji ding chun nangai a nakipui ahi, nangai thotho ding ahi. A insung mite, anu, apa, au, anao, amaho toh nakingailut lou a nahile, najipa sehseh nangailut nahile jong lolhing nahi lou te. Bom lou, bom pha kiti teitei kitai tai. Hitia chu tuna nagel dinga katei chu, napa in kavailhahna nung chu, nalhunna insung akitoh lou te nasuh Thotho ding akhatna. Anina a, jing thotho te na jing thosah ding. Athumna a, sum hol lou te sum na holsah ding. Inchen nomtah na so ding, na teh lung na to ding, na teh noiya na kun ding. Hiti hi chomcha na pa neo in ka vaihahna ahin, phat jong akino sim tan, conductor jong ahao hao jeng tan. Seo te, ani in mo kha na i boipi uva ahi na. Hichun thu jong tamtah sei tapong kating, chanu Chochong na vailhunna a Pathen in phatthei naboh intin, nangma lungdei jeh hilouvin, na lhunna te lungdei jeh a chanu chapa lungdei in hung kan ding kit in ahi. Tulai hin ama dei jeh a na kisem in, alhunna te dong talou tam in na. Hijong hi langkhat lai le lai le thil dihlou ahi. Na lhunna te lungdei tah hin kum anga, na lhunna te lungdei tah chanu chapa hin dingin jong Pathen in phatthei naboh hen ti hi chomcha kahin seinom ahin, phat nom nalai chun ngang kating, mihem hinna seikhel seival a um ahile, kingaidam uvintin, achaina. Tua hi achaina na jo pat le anga nang ni kiti na. Achaina ahin, kei kahile, hung kisei dong kate. Kahoi, kahoi, kin musoh kei ahin, kamin a le Seibutinthan ahi. Kamin Seibutinthan ahin, B Vengnom a um kahin, Chochong a dinga hi apaneo kahi. Hichu chomcha. Chule, Gambih number 11 pastor pa jong eihung dingdoh peh le kipa hinte. Chule conductor pa jong hung dingdoh peipei le. Sai ka, sai ka nai sei jing le te. Chule, Uto Haosapu. Pu Liminthang. Chule apu Hegin Molcham. Apu Hegin Molcham. Chule, Pu Tongzalek, Matalam Bulen. Chule Pu Tongkhou. Pu Jangkhou Sinaikot. Tia ji Gollhang. Gollhang Jangkhou Sinaikot. Gollhang Jangkhou hin card ahin tapi jeh a chu na, ngailut thilpeh hung kipe ahi, kipa vetsahna. Pi Lheikholam, abana hung dingin Pi Lheikholam. Chule Pi Letnei jong hung paipai dingin. Pi Ningkim, amin Lote, amonu na. Amin Lote, amonu. Chan chu tante, ngailut thilpeh hung pe lang. Tun kit kasei u chomkhat. Ani teni, ani a kho le ani a pai. Chochong thilpeh nung, ani a kho le. Tun jong hi khat ni o tu ka tu, su tu ko pha chai le kan tu. Ani teni ni ko. Masang, hitabang loupi, phat loupi eimusah u Pathen thangvah in sa ang. Pa amen. Thu khatang sei lou ding. Tamtah kasei ding. Totan aneo lai. Ahin thu tamtah kasei ding. Kei hi, apu teu hi jong lang, ahilou va, kholai leng mi kahi. Ama hi, hiti dinga na kei din chat lou pe. Bong ki ke nem cha apa ko. Chalpang ko min nem nem. Nang hi, na chalpang hi ka ki khep lou le, na khat lou ding le jong na let lou pe. Athanop dan chu. E pu ka chalpang. Na kikhem na ka phat ding tam ding. An do jin, ka kiu ji la kap ding ji ko ja, an la lo le, ye lo ding la. Ka che po po la a chalpang an do le le. Ai lo lo na chun, na phata na chalpang na che kai ka che ka kiu an te a phata. Chalpang i til ti la na nung ho. I sei sei la nung ho. Ang le le mi khat na he ti na ka sei. Hi ahung nunga hin, insunga apa um jongle, apa sanga insung ba hin. Kapa tah na pi tah toh amang pu jong ama na la um le. Phai langa konin amang pu sija um lai um don lai tah un ama kipe. Kei hi a in va kholai leng tou tou ji ka. Kum get vel in hung hung, en a ne, he pu. Jinga hi first shift, sugnu first shift ka jal ding. Jinga hi kum 10 masanga ka pe nu, lakh 1 hi ka pe lou le, ka mang pu jan lou a hung ding thi ding ahi ta. Hichun kholanga bol thi chan ka bol ven 50,000 ka ngah. 50,000 hi ka nangin, imut ka na mu lou le, na tupa hi thi ding ahi ta, ti hol lou hi khat kum kit chu. Ahi chu chalpang ka ni kit tiu la, ka ni kit khet ya, he ma ni kit ni kit. Ahi ma ni ma cha ki nei lou. Tu chan ke ya ka gel lou, tu ka su ni lou. Kei dinga, ha nu le, pa ma, ka nu ka na yung sa ka gel. Sum Ka dei jat chu hijan hi min pe o, ka tao jong ka tao kilou pa. Jan ahi nunga ka, a kot ka ti uva ka, sum 50 min pe o. Ahi na, tuta a 50 hoiya la, pe ta pe. Ai, ka ti sei ho. Abui a bui a nen pe lou la ka ti. Ham lou te na ma, lou la la ti. An, in ti, na kiang ka hi mun. Kei, ka tunu in sol chun, ka sei, ka lungthim a kan gel doh khat chu, adam lou khat, dam ko la hong, ipi ham ka nam le. Kei hi, mi sum ho lai ngai, lai ngai, ti nu chu. Adam lou ho dinga sum kan bol a, ka lung je nai la adam kei kei. Ka sum ho la hong su lou a jong ka lung ti le. Khonung le tunu jong le, ana, Pa hi damlou tabang kan he khat ve ka ti. Ka tupa hi dam teitei le ka ti. Hanu in a kipat sa. Kipah tah in ka ju ni ka pe le. Tunu a kipah in. In kan kei kitho masang in. Sugnu fa hi kipung bu ma ti. Hilai chu gari jong ni jong um na hi na. Te ma ti. Ati ni. Hicha tu na chu amang pu ni jen bo he ti tu. Tu na tham ta. Ani hi na ka ta. Pasal jat na man ma. Yang kan chela pu kai vang in sen thok thok ni. Kei jong in sen vang a tu no mo ka sa ji ye lo na. Ko ka che. Ani ko che sen ni ka che ko la se ko ni tu chu hi hi. Kipa in tuna ka thilpeh ding hi imacha hipoi, amavang, sum man tam sanga man tam lou kipana prize na. Hiche houbung a neocha hijongle, houbung in dan khat kana nei chu. Holy Mary Simon le masang chun bel ima kana bol hi ve na bulu la, ama ama i pai ne na. I val u to, to lu to, be lo, i sia, ha, be sia. Houbung lamkai hon dan an sia, te sia hon pat sia, ati nan bol ve na. Alo a, atam ma to thu bia he pu he, ati chu. Hitabang prize kibol ho, houbung sunga numa ka, bol lang ka, sang thi ya mi, Pathen thangvah na na. Houbung sunga hen, ka het khel lou le, pasal hi thum tabang dan theng in ka he. Numei hi nga gup tabang in ka he. Ahile, houbung sunga neo lou tin chun khat ama hile, houbung mipi tha in ni khat ka hou. Asung in, bang a ka ve. Amitsetna nei insung tabang a um ahile, 10000 in ka ba. Holy Mary si dan hi vang le, gollhang na, numei hi, nungah hi le, 10000 in ka lha. Hiti a chu, tuna houbung hi prize, kilhaitetna, gold thilpha kilhaitetna, chang thei a choi ka man hi, ama jal in Pathen ka thangvah na ahi. Hichan chu kei seinom chan tin ama in, tu in tu in lo hen nang, hiti hung kila le, kei a dinga ka phatna ahi ta ahi. Kipa ume, ka houbung treasurer pu ahin, themkhat vang asei jo, sot jep hiu tan na. Ajeh chu, hilai a insung be bul kiti ho hi ngainom ahi. Abana cha kit in tin, pute phatna hin, Pu Tongzalet, Matalam Bolen, Chochong pu ahin, ama kichai chai le kei kahung vel ding talouva, Pu Hegin S Molcham, Chochong apa apute ahi e tun, Chochong pute hi phat ana peu hite. Kipa umin, tuni katunu, Chochong jal a, jet le vei a, hou lhasa ho ahin, nu le pa, pi le pu, sopi u le nao. Ama jal a kikhop khom thei jiuvin. Ama jal in Pathen kahin thangvah in nangho jouse, apute minin chibai kahin bol e. Ya, Chochong hi kahin kipapi mama mai a, Sangaikot phathuam haosa hina jal in hi, silpi a, pia thei lam ahi, tampi hing pe jouse mana leng jong hi. Keima koma pat a kapo thei kilom suna hi, natung tung na hung vang pha in lel, natung na mun a hi Sangaikot a nami hina, naphatna, nahoina te hi khodang mu ding in hi hing pon in chi jong hi, nahin gel le, nang koma kahin gel u hi vangin, Pathen in namai lam hung pui jel vangin, tua mi bana hi Sangaikot a um, nungah tangval ten jong hi, hiche bang, golnop program hi, atam thei pen a jan ding hi kisa vau in. Silpi a piana hi tuni kei kahung dingdoh ani veina hi pat a. Silpi a pia di lampang hi bang pia di hi chi kagel a. Kageldoh lou kal in hi makhel tai. Ang makhel kagel hi na siam lou di vangin. Keiman kahin pia thei lou pat ding chi hi kahin theisah di vangin. Ngaisem jong na ngaisem u le na jeh hi. Mailam na bang kipe na hoi lou chi hi. Kana gel lou in sung mi di kakihou ding lel lai uva hi. Thupuna bangma um nailou, nang loi nahin makhel kha jeh uva, ama sina ti uva ahilou ahile. Nakilen nau bang lou seh seh, bang pa kisa ding uva hi uva jong hi ding thei lou hi. Kuteng khom kal a hi mailam hun a jong hi, juk lop te hi, khanglai te hi, kahin te hi. Hiche bang hi, damsung nikho hi, sim tou jel ding in hi khatvei hi. Ji nei ding le khatvei kinei ahi a, ni vei thum vei ni te pen hi ji nei a sim ding in jong hi ahahsa sim ta. Tua min a hi, ji khatvei nei ding pen hi, mipi mai le Pathen mai a hi loupi tah a nei ji khel a hi, kipa mai dang umlou hi na hi. Lungdam thu le kipa thu kahin gen kom kom in, mailam hun a jong Pathen in loupi hen le. Hiche a thu gen pan ka masanga pu pan thu ahin gen le hi. Avangse hi koi pen am hi uva hi kalung dong mama in. Chochong a kavangse kha ding, atung na te kavangse ding chi hi kalunggel a hi hung um in. Itama le jong hi Pathen in hi amate pui tou jel ahi na hi, kum bangja le khat um pei hi na hi, apun jong hi ana jaosah sim len. Kum bangja le khat um kijil tou ahi ta, tua um sa hi asiam asiam jong ahi ta chi hi. Gel hi vangin, bangteng i gel le masang un hi. Chochong tuni hin Sangaikot na taisan na ding ahi. Sangaikot community ten kahin uva. Na ponthona, na thutahna le na hina hi. Na nunga hin um ten hin jui tou jel hen len. Golnop nanga hung vang jong hin tamjo in hung ta hen chi hi. I thumnau le, nau hi vai kipa in. Hello. Sangaikot haosapu, natunga kipa thu igen son son u hi. Mangpa thupi natang tahen. Tuna ban nachal kit u hitin. KBC Gambih number 11 lamkai ho phat ipeu in ahi. Amasan, tabang pha pha eipeh pau Pathen thangvahna kapen ahi. Tuni Pakai a jana chang, kin pu, eilahpeh pu, Reverend Doctor P Chongloi, Central Church, Sangaikot, chule tunia chanu ngailut tah u Chochong, lhah ding a hung kalson, naiya gamla a, jet le vei a, sim le mal a, haosa ahin, hou lamkai ahin, mopohna chom chom nei ho jouse, nabonchauvin Kuki Baptist Convention gapin number 11 pumpi thalheng in, kangailutnau sanga tung salam kahin pe masang ahi. Kipa um in tuni hi Chochong hi. Nei langan nasa hen. J Kon Bate, Sangaikot United Ten Insung Kiloikhom, Secretary, Pa Lentubin, Chairman, Pa Seithang. Cake, cake, cake. Tuin apute ahin, chule insung mite ho hin, Chochong chungchang hi tamtah sei ding kana nei in. Sei ding kati le amaho sei jou kei ta hijongle, neocha khat hin sei ding kati. Kahin kipapi mama jing, kahin pahcha mama jing, ama hin nungah ahi vangin. Kei toh hin kana kiloi khom in, gentheina jong, kana jong, kisona jong, kipana jong, tamtah ahi, kana po hon ahi. Nungah ahi vang chun, athoh ham, athoh ham ham in. Genthei hahsatna jouse chu ahin thoh in, insung ahin jong ahin thoh in, lai jong ahin thoh in. Amavang, deu lou hin, anungah ahin ho hi, nomtah le, lutah in amang in, tuni nikho in, ama in. Nu le pa, pi le pu, sah le lhang a, gol le pai jouse hi, dimset in, eikhom khom uvin. Pathen mitmu le, houbung mite, japi mitmu in, dan dinga nilhahna ahin nei jeh hin, nu lam cheng cheng in jong, keiho hin jong kahin kipapi uvin. Hiche nu lam hi Sangaikot area, weekend, hung hung thah ho, chule asunga umdan ho hi, hitabang sathana, ahilouleh kipana nikho le hin, neokhat khat contribution. Adang la um nalai le, nahung kijot jot ding, nahung kilhah ding, Pakai min in kiti ding. Pa Lungngam tua hi. Hia chu Nu Martha, okay, ai kisai tauvin, tua. Kipa le, tilou sei ding dang jong kanei deh pon. Tuni naonu ti ding, loinu ti ding tin. Keini hi, ka story lou hi sei ding asao asao den le nani ja ka ding, phat a kinop kan sei da tang kating. Ka gollhang lai, kei ka gollhang lai hin, ama nungah lai ti ding tin, aji nei le itia gift kibol ding, kana kiti lhon ahi. Ama in pon ve, kei ka ji nei, marriage dan thia ka ji nei le pon ve khat, ka dei pen pen khat, nei chohpeh ding ahi, ati jeh a chu, kei le a u nun jong. Aman adei pen pen Vaiphei pon ve khat an order in, hiche chu kan pe lam ding te. Kei kin chu chan che tam te. Amani na pe ding lai in, adang thilpeh um mo, nang dei, nang ding thei. Kibang sa hoi tah, Pathen in lungsunsah a, tuni nungah, Lelneichong, Pathen a kimte bang, nidang a kua chu hi na pi a, tuni a mite hung sa a, nop tah i man thei jeh un. Hiche bang hun hoi tah hun pampi a, Pa Pathen min phat in um masa hen la. Tunin hi, kitenna ding kah hi, midang in ngai ko da. Ajinei ni, alungna ding kei, ka hom jel uva, kei jong. Village authority te hi khat bei khelna pe khat. Hileu tutungin, Chochong in, village authority te mina khelna pe kei. Ka kipah uva, hijeh in tuni kou jong, thilpeh, peh, peh kham kham kipe le ti, ka u uva, hung ding kahi a. Tuni in, Chochong chanchin pen, ajeh ni tamtah a. Ajeh chu, tua, authority te, khelna ahung pe a bana. Pa jong authority lui nei a. Asi pum pum a authority nei a. Hijeh, a member lui khat ahi jeh in toh. Amanu ma in, authority te ngaina tah a, ahin khel te jeh a, tunia hi, hiche bang a, kou jong, hung kon kahi uva, Pu Letkholun in, dang pen chanchin na gen uva, Pu Letkholun in, siam mui siam tah, a dialogue ana la nau te. Thu agen le, mi kap chet chet, Gangte te thu gen bang ahi ama. Hijeh a, kipol man ta, kei chu ka kihou jel uva, ka kipol thei uva, kei chu jong, adeh a, personal. Ken ama, nu lam ka sia a. Aman Johan in, nu phal kan sia aman. Ken Johan in, nu lam ka sia. Aman Johan in, nu phal lam sia. Sia ka kihat tua a. Hijeh a Chochong hi, hiche banga, hung thei. Ka lungsim a ka gel khat aum a. Apa damna lai le chu o, bangti le kipa chu o, ti vel ka lungsim a ka gel doh a. A insung hi a chai gel ta tam doh. A siltu a te hi, Canada ni tam tu a vel doh. Hijeh in, ti banga, Chochong in, Pathen guoljolna te tanga, ji le cha te mang nei thei ding a hung uva, Pathen min tona, ahung pai, ahung kisah thei jeh in, adeh adeh in, Chochong manga kipa thu i gen ven la, authority te, tangvai ha ka, i gen la, hijeh in, nangin jong, kan te to, kan pangin la, nung kia mai lou ding le, nung lam te en kia non lou ding in, kan la de tin ti tunia, tangvai ha ngam na, hijeh in, tun ko jong, ye nom sil khat, kan pe di uva, member a um teng teng, pu ni khom la. Authority member, to pe um loi. Koima um lou i um a dang te. Amaho chai chai le, Youth Club te, phat nei pe uvin. Kipa umin, tuni khoa, in loupi tah, Nigong a, nungah Chochong, eiho Sangaikot Youth Club a dinga jong, Treasurer, tam ni jen na pua, Chong hi, Sangaikot Youth Club in, kipapi uvin, kithangvahpi uve, ti chu tuni khoa kahin pon uvin tin, Youth Club nei hilou a, ama hi, Chong hi, jo a sei hon jong na sei tauvin tin, Sunday School oja in jong kum tampi na pangin, bana khanglai lamkai jong, ni bu pi, Gambih a jong, Gambih Work Committee chang hi, ana pangin, chuti bang, mi manlu tah, tunia khosung a dalha te hi, ka it lheh jing uvin, ahinla, Pathen in, mihem chu, jinei dinga asei ahin, Pathen thilgon te ho, Pathen loupina te ho, phongdoh a pan ding jal in, Sangaikot Youth Club in, kahin kipapi uvin, ka kipapi nau vetsahna in memento khat, ahin pe nom uvin, simpungna in nei kating, kahin pe bou Youth Club te, keiho phat jing jing hi tai. Mangmo thilpeh nungah Nini chung kigen, khangdong sang tampi in atupa amoso jou lou, Pathen houdan thenga, kingaina, kin loupi tah nahin gonna chunga hin, na Youth Club chankhompi chengin, kahin kipapi nau le, ka ngailutna nau vetsahnan, hiche Mangmo thilpeh hi kahin peuve. Chungnung Pathen in na kingaina a, na phungvuh jing hen lang, mi na lolhing tah hung hitei din kahin lhauve. Sangaikot Local, 16 October 2025. Masapen in, hitabang phat pha eipeuva Pathen thangvahna kahin pen, KSO Sangaikot Block in tuni mipi hung kikhom ho jouse chunga kipa thu kahin phon in. Tuni hiche, tuni kin loupi tah ibol nauva, nungah Chochong hi ahile, KSO Sangaikot a dinga ipan atah nalai jeh hin, KSO Sangaikot in jong kipa thu achunga kahin phon in, hitabanga jineina ahin neina chunga hin, dinga hin, KSO Sangaikot keu ahipoi, district a kon in jong tuni amaho jong hung kalsong thei hih jongle, thilpeh ahin phot uvin, ho chu ahile, KSO President, District President pa kon in, fridge khat ahin phot in, present ding ahin, aban le Secretary pa kon in mattress khat ahin, aban le Finance pa kon in pillow ni ahin phot in, hiche chu District te a kona, present ahin bol u, hiche chu ahi ti chu kahin phondoh in tin. Chujongle, tuni nikho a, nungah Chochong hi KSO sunga dinga hi record break ahi tina khat chu hin phongdoh ing kating. Ama hi KSO cheh iti jongle block sunga hi KSO member, executive member cheh ahi hon in, ajili pa jong hi, hijeh chun, hitabanga KSO sunga marriage bol block khat, ahilouleh executive member cheh hijongle, block khat sunga hitabanga marriage in bol doh. Hi amani hijeh hin KSO khang thusim a dinga record break khat ahi ti jong chu kahin phondoh hin tin. Chujongle, aloinu in jong, Ningchai. Strong and courageous, do not be afraid or terrified because of them. Dated Sangaikot, 16 October 2025. Lallomsang Kipgen, President, Hengolin Haokip, General Secretary. Hiche President pa hin pedoh, amen te. Ahi jongle, phat anung pen a chang kahi chun, kan chan chan kan sei ding. Asao um chu, ei thu thu hung hi um tin, tuna kasei lou le, hiche lai mun a thusei nei hi phat kachan kit lou ding ahi in. Hichun phat hin mang thim in kating, kipa um in, tuni nikho a nungah Chochong vangthum na dinga, insung mite le Sangaikot KBC Central Church in, Pilamlai Local Church ho committee member ho jong phat mang dinga, phat nei musah thei jeh uvin amasan, Pakai Jesu min in nachung cheh uva kakipa nau kahin phong masa ahi. Tuni hin, mou la ding kahi jeh u chun, numei hin ji nei a le, chapang a kipat na KSA gei hin, mou thah ti chu amu nom ahi jeh chun, tuni hin keiho jong, nungah Chochong kahung pui nau hin, koi chu ate hi a, koi chu ate poi ti a, ahilou a le koi chu houbung member chan hung ti, hiding ham ti hi, mi tampi ilungvai gel diu hi kaginchat in. Hijeh chun ipi jongle, keiho sunga kiphonna khat chu, keiman hin nei ding katin, chule tuni nikho hin, nungah Chochong vangkhumpina lhahdohna dinga hi, houbung langa hin, mi li, apuiya dinga hi mi li kahung kilhen kau ahin. Mi li lah a chun, mi khat hi tahsa damlouna ahin toh phat chun, ahung thei tapon. Hijeh chun, keiho mi thum hi kahung uvin. Ipi jongle kei chu la ding u ahitan. Kahin kilhonpi teniu hi committee member lah a, alucheh ahin amani hi mipi anga khatvei hung dingdoh thei hon le kipa um ti. Hung ding hon o. Hilang ho ya mo mipi lang ho. Tona le kipa um e. Ti chu. Monument a um man sung le chan gei a. Ei topi, a chan gei a, ei topi na lai ho chu na. Kipa thu, ka thu che ka kan sei in. Kei hi beba hin, kei thu ka sei thei pon, jongle, alou thei lou ahi ta ka chu. Kahung ding in, kei kipa thu sei ding, ahi ding in kei hin sei ding. Kipa thu hi, phat a kino tin, dei bang in kisei thei pon tin. Jongle, amasapen a ding in tunia kin thei pon kan ti. Pu Pastor, Central Church Sangaikot, ama chunga kipa thu kan sei masapen hin tin, ajeh ipi ham itile, aman chuti noi la lo lai tuni program hi, lolhing lou ahi jeh a chu, ama chunga kipa thu kan sei masapen hin tin, anina chu Board of Deacon ho chunga kipa thu kan sei e. Ajeh ipi ham itile, program ho mo ei go tu pi uva, program ho ei sei pi uva, tuni lai ta thei a, man thei a, chai thei a, um jin. Board of Deacon ho chunga kipa thu kan sei hin tin, chukit jongle, chulai a konga, ni sagi ti ta te sangai na hihen lang, ahilou le, production ho hin, ei khai pi u, Sangaikot Youth Club ho hin, chule Central Church, Khanglai te ho hin. Amaho jouse chunga jong kipa thu kan sei e. Chukit jongle tu chunga, chulai a an pu kisemna hi, Bong, sa i neh na diu ahin, bong ahin, ko ahin, i hin cho pi, i hin to pi. Apa neo te, anu neo te, ahung lou jong um in, ahung lou um in. Amaho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Amaho hung kitho khom uva, sum le pai kitho khom uva, bong ahin, bong thum toh bong khat, chia cho uva tunia hi. Chia an ko kan ne ti chu. Kahin sei tin, chule amaho chunga kahin kipa thu kahin sei. Bane phat. Actor ho jong, actor ho. Hung loi ta koi na. Min na khun nei tin, or nei le te bo te.